Menari di depan. Eh, rombongan pesan laki baru nyampe. Tukang jamu kang ini kenceng, Bang. Orang dong di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan calon besan baru datang. Tolong, Bang, nih bukain pintu. Enak aja lo kira gua pembantu lo, main buka-buka pintu aja. Bang, kayo kelondongan kayu cendane, sikat kawat sikat besi. Ini rombongan dari maneh mau ke maneh, masuk keramat bulog kudu permisi. Bukan begitu, Bang? Nah, Oh, jadi pakai permisi segala, Bang. Jelas, Bang. Bang narik andong ke pasar Jumat. Betul. Bawa muatan ke Keramat Jati. Benar. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat. Eh, mohon diterima dengan senang hati. Mohon gitu, Bang. Kalau niat lo baik tentunya gue terima. Makan ketupat di tengah hari jangan lupa sumur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari, cuman gue tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Jelas, Bang. Bang, ambil korek, nyalain pelita. Pelita terang di malam hari. Kalau bukan yang tahu Olivia yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Reja peserta rombongannya datang kemari. Lantaran siapa? Olivia. Po Olivia. Iya. Jara Olivia. Jara Olivia. Iya. Benar. Iya. Eh, ikan gabus, ikan rawe di gurun desa noh banyak epang eh. Maksudnya? Bagus lo bertanya. Po Olivia di kampung Keramat Buluh ada tiga. Waduh. Bang Reja, katanya Po Olivia ada tiga, bener kagak nih? Iya kali. Nah iya. Cuman ada Po Olivia. Eh, tuh dekat pasar. Iya. Ada Olivia. Oh, bukan. 60 tahun tukang daun. EPA. Po Olivia yang masih muda. Yang masih muda. Ah. Nih di belakang gedung PMI Iya. ada Olivia baru aja lulus SD. Wah, ini bener-bener orang nih. Po Olivia yang sekarang jadi pengantin. Yang jadi pengantin. Iya. Pepaya budak merah warnanya, kalau dimakan tolong lo buang kulitnya. Kalau yang lo cari Po Olivia namanya, cuman gue pengen tanya siapa namanya babenya. Nah, Waduh. biar jelas. Sebentar. Olivia, Olivia. Gua nanya dulu sama Bang Reja. Iya. Bang Reja, mohon maaf. Babe dari Po Olivia siapa, Bang Reja? Almarhum Suparta. Benar. Ini pengantin lo. Iya. Tuan rajanya. Ah. Orangnya ganteng. Oh, pasti. Gagah. Keren. Keren. Suaranya kecil kayak rumput. Bang, gedean dikit biar orang dengar. Bang, kencengan dikit kalau perlu teriak. Bapak Suparta. Nah, bener almarhum. Nah, kalau itu emang bener di sini. Ayo kita masuk. Eh, itu lo. Kembang putih kembang setaman pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati Po Olivia di dalam belum berkenan kalau lu belum bersyarat buat diri. Ah. Oh, jadi masuk sini pakai syarat. Eh, lu mau kredit motor aja pakai KTP MKK, PA. Bang, gue cuma pengen bilang sama lo, Bang. Jangan suka megang besi karat. Besi karat banyak kotorannya. Sekiranya Po Olivia mintain syarat, tolong sebutin apa persyaratannya. Gue tanya sama keluarganya dulu. Iya. Nih kasih syarat yang gampang, yang susah deh, Bang. Yang sedang-sedang nih. Ah, yang tengah-tengah nih ngambilnya. Ye, yang gampang aja, Bang ya. Hei, untuk syarat pertama ya, ada jalan baru di aspal, jalan licin kudu hati-hati. Ya. Syarat pertama baca Quran kudu dihafal 30 juz beserta arti. Waduh, apa tuh? Hah? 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 Al-Fatihah masih bengkok, bro. Gimana, Bang Reja? Udah ketawa. Lah, ya nggak saya. Pengantin nyerah. Eh, PA. Persyaratannya baca Quran 30 juz ya arti. Bang, orang pidato ngomongnya masih pada gugup. Betul. Apa yang dia apalin semuanya pada hilang. Kalau emang untuk persyaratannya, jujur gua kagak sanggup, daripada malu mending gua pulang. Assalamualaikum. Hei. Persyaratannya kira-kira. Lu nyerah aja. Eh, lo PA. Persyaratannya baca Quran 30 juz beserta arti. Jangan kata Bang Reja, gua juga kagak sanggup. Itu kan namanya orang Betawi. Ya bener, Bang. Kudu bisa ngaji. Jadi mau beneran? Iya. Burung hantu terbang di gelap berita, terbang yang malam mencari makan. Orang Keramat Pulau mencari matung pandang harta. Cukup rajin sembahyang, banyak punya kontrakan. Aku enggak? Aku. Bang, jangan khawatir. Bang Reja di rumahnya ada 17 setengah pintu. Kalau pakai setengah-setengah Iya. segala, Iya. ya setengahnya apaan? Kandang burung. Yang benar. Yang benar. Iya. Kuda lumping datang terang kedipin mati cari menantu. Pasang kuping lo biar terang nih. Syarat terakhir hadapin lu kok. Olivia punya malang. Lu mari. Lu milik baik. Oh, jadi mesti ngerubuhin. Bongkar palang pintu. Bongkar palang pintu. Eh, palang pintu yang bagaimana yang mesti dibongkar? Kasih tahu. Kasih tahu. Iya. Bang, kesemanan beli ayam jago, lihat pamerannya di daerah Ciawi. Gue punya medan pantang buat menjaga tapi buat melestarikan seni budaya Betawi. Nah, iya. Coba lihat. Cek. Nah, Panjang pendek bayaran sama. Jangan Ya, emang gitu. Cuma segini doang. Itu juga ada. Lurus bukan sembarang lurus. Lurus bambu di sumur batu. Betul. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bongkar abang punya palang pintu. Coba. Kasih tahu. Kasih tahu. Iya. Ini terusin. Tambahin 200. Eh, Bang bunyi tanah tanaman sawit badan berasa habis mencangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi ah nggak belum bisa main pukul. Musrik. Musik. Ah, gimana? Banyak. Apa yang udah bermasuk? Sini lu. Ini lu pilih di antara satu. Lu usir. Kalau yang lawan ini ntar kali kuala. Oh, kata ketualan yang mudaan. Lawan, lawan. Hei, hei, hei. Dulu. Kalau di sini orang tidak pernah diketawain. Ntar dulu gua bilang sama lu. Main palang pintu, mainnya bohongan. Nih, gua marah sama bapak gini. Tunjuk. Nih. Tuh. Tangan sama kucing. Ini begini. Kalau nggak sakit, nggak apa-apa. Terakhir pakai tangan. Beneran. Beneran. Iya. Taboknya. Mantep juga tuh, gepek aja. Ini masalahnya di palang pintu. Iya. Bayaran cuma gocap. Ah. Rumah sakit harus mobil. Gimana? Lawan. Lu jangan ngomong aja. Kasih tahu. Iya. Lu bawa rombongan segini banyak datang kemari mau ngapain? Gua pengen nih masukin juragan gua ke pelaminan. Pelaminan. Iya. Pelaminan kebongkar. Wah, Balik. cakep. Gua pindah ke Ubin. Ubin gocor. Nah, cakep. Gua pindah ke Amal. Ambil gulung. Cakep. Masukin Oyo. Oyok, belum sah. Oyok, oyok aja lah. Ya, kalau bisa oyok nggak apa-apa lah. Main ayah oyok, ayah Lama oyok. doang nih, awal nggak sih? Iya. Bang, gua bilang sama lu rambut panjang jangan dikepak, jangan minta dalam lagi. Terus, mengenai pengantin, bawa balik pulang lu kawinin sama banjir. Kalau kamu Alhamdulillah. Cek pakai dikantongin lu. balas. Tuh, belakang. Awas. Bang, gua bilangin sama lu bang, bang masuk sayur asem dalam panci. Betul. Udah matang taruh di peti. Benar. Eh, daripada gua neraja gua di kain banci kita berantem sampai mati. Ah, Oh, lu sanggup? Lu apa mati? Iya. Aku ponakan lu. Eh, lu kayak kalau berponakan nggak boleh gitu. Gua bilangin sama lu, lu kalau gampar yang bener dong, jangan satu tangan, dua tangan. Gimana? Nih, ayo. Jangan kamu. Hari Sabtu banyak orang pergi liburan. Betul. Lu kan gue jangan bawa coba belagu ntar muka lu masukin comberan. Nah, Nggak usah pakai lama-lama lagi Iya. dong, bang. Kulitnya subuh hitam dipakai buat penerang. Ini hari nggak usah banyak cerita bang, kita buktiin siapa bakal menang. Ah, Dulu. Awas. Puasa gua ada pesan. Ada lagi. Katanya begini, Ah. merah-merah gua ada 5. Kalau dimakan enak rasanya. Lo kalau udah kaya kudu yang lama biar banyak sawerannya. Eh, enak aja lu. Ayo. Jadi kalau belum saya jangan main nih. Iya. Sono gaduk sini gaduk pukul tong tong kayu cermek. Terus. Jago me jago mau diadu bang lagu wayangan tolong ditakin biar pada rame. Ah, gua demen nih, awas. Hai. Iya. Hop. Jangan apa kedor. Eh, Hei. gua mau kaya aja, ini masalahnya urusan gua. Kacau, tutup, cak asak, hai, kacau, wes, Lo mau kaya aja. Nah, awas, awas, hop, hai, awas, ayo. Nah, kali mah ya jatuh ntar nih. Orang berantem. Orang berantem tuh kayak Orang bisa. ayo, musik lagi enak, ayo lagi di atas. Beset, awas. Tuh, tuh, awas tuh. Tuh. Awas. Makanya. Benar. Kalau sampai Pok Olivia kagak bisa dibawa pulang, batok kepala lu bakal gantinya. Murah amat batok kepala gua. Eh, bener kata lo. Ah, Kasudi mana gua pergi jauh naik kereta. Pulangnya di dalam kereta ada buaya. Apaan tuh? Eh. Ah, nggak jadi dah. Pantangan ada buaya, ada duit diambil, goblok. Lanjut. Kan gua lagi pantun. Sakit. Pak, tenang, Pak. Oh, lagi ngerogoh, Pak. Oh, mau nyawer. Lagi ngerogoh. Dia mau nyawer. Gatel pahanya. Pengantin di dalam. Oh, itu Bapak Eh, pengantin. gua kedang-dang bebeja akar. Pohon padi buah emas. Gua gondrong bukannya pendekar. Kalau mandi jarang keramas. Eh, bener kata lo, pohon padi berwarna emas, kelapa puan dan tanah kusir. Maksudnya? Biar kata di gua mandi jarak keramat, janda-janda keramat pulau masih ada yang naksir. Mana ada paling enak rokok Ji Samsu. Betul. Rokok Ji Samsu, rokok kretek. Emang kretek. Mana ada janda yang nafsu, nah mukanya boketek. Hei, bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu senjatanya Belanda. Iya. Laksana ayam, lo jago, lo jago. Apaan? Ono. Bab. Kita buktiin siapa yang bakal mati. Jadi, wah, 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 wah. Apa tuh? Wah. Wah. Nah, kotor itu. Bilang apa tuh? Tadi gua. Bilang apa? Ada. Bentar. Apa lu? Ini tangan apa? Tangan kanan. Ini tangan apa? Tangan cebok. Ini kan? Tangan cebok. Tangan cebok. Kegunaannya buat apa? Ini tangan apa? Tangan cebok. Kegunaannya buat apa? Cebok. Nah. Kali yang kanan. Amat ya? Hei, kalau yang kanan buat yang enak-enak makan, ambil duit kanan. Kalau yang kiri bagian yang kagak enak, Bukan apa? Ini tangan gue kalau masuk ulu hati jebol ini. Eh, gua orang keramat pulo. Lu kata gua kagak punya tangan. Apa gitu? Lah coba jangan nih. Waduh. Muka saya dikobok-kobok kayak cucian piring. Mau tanya belum? Lo punya kaki ada berapa? Dua nempel. Lo punya tangan ada berapa? Dua merdeka. Kenapa bakal sama gue tangan atuh? Kecil lo, gede doang. Ngomong dia. Tangan dua. Lo mau beneran? Iya. Yakin? Iya. Ridho dunia akhirat. Betul? Iya. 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 Kuat. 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 Bentar. Yang susah banget dicabut. Belum dikasih mantra, Pak. Oh, ya lupa, belum dikasih mantra. Kasih mantra. Dung dung pret. Anak kodok disangka kampret. Siapa yang dapat pasti kepelet. Golok kecabut jangan pada kaget. Ya, dulu nih. Ini. Dua ribuan nih, 2 ribuan itu. Dodol tajam nih. Dolo. Ah, gimana, Bang? Apa? Udah masuk. Ah, soal masuk, soal.